Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти промышленность паркӗнче черетлӗ резидент. Кунта турбокомпрессорсем тӑвакан завод хута кайрӗ. Текех иккӗмӗш сменӑра вӗренмӗҫ. Етӗрне хулинче ҫӗнӗ шкул алӑкӗсене уҫрӗ. Хула кунӗ кашни микрорайона ҫитрӗ. Унта пӗчӗккисем те, аслисем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Шупашкарти индустри паркӗнче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ заводсем хута каяҫҫӗ. Республика тӗп хули ҫавраҫул тӗлне тата та тепӗр инвестици проектне пурнӑҫа кӗртрӗҫ. Унта малашне турбокомпрессорсем туса кӑларӗҫ. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ йӗркелеме укҫа хывакансем темиҫе вырӑна та тӗпченӗ. Калӑпӑр, ку завода Мускавра е Тутарстанра уҫма пултарнӑ. Анчах та Чӑваш Ен сӗнӗвӗ инвесторсемшӗн чи илӗртӳлли те тухӑҫли пулнӑ. Пулас завод патне ҫул хывни те, ҫыхӑну хатӗрӗсене тума патшалӑх пулӑшу пани те хавхалантарнӑ вӗсене. Вара Шупашкарта тӗпленме шутланӑ. Эппин, пирӗн тӑрӑхра ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ, хулапа республика хыснине налук хывни хушма тупӑш парӗ. Турбаком пӗрлешӳ ертӳҫисем каланӑ тӑрӑх, кӑҫал пысӑк заводӑн пӗр пайӗ кӑна хута кайӗ-ха. Пурпӗрех палӑрмалла пысӑк ҫитӗнӳ ку. Ҫӗнӗ хатӗрсене автомобиль кӑларакансем куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Турбаком вара тимӗр шӑратнинчен пуҫласа хатӗр тавар калӑплас таранах хӑй тӑвать. Ҫакӑ производствӑна тӑкаксемсӗр тухӑҫлӑ ӗҫлеме май парать. Республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин Чӑваш Енре ҫакнашкал пӗрлешӳсене яланах ҫул уҫӑ терӗ. Халӗ Шупашкарти индустри паркӗнче виҫӗ пӗрлешӳ ӗҫлет. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен шучӗ вунна ҫитмелле. Пурӗ вара 600 ҫынна тупӑшлӑ ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ кунта. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче республикӑри 91 пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗсем уҫӑлмалла. Хальлӗхе Чӑваш Енри 12 районти шкулсем ачасене йышӑнма хатӗр. Анчах та Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне районӗсенчи тата Шупашкарти пӗр шкулта ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Кун пирки министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, республикӑри шкулсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех. Ҫапах та Чӑваш Енри 29 пӗлӳ учрежденийӗ ачасене йышӑнма хатӗрленсе ҫитеймен. Пӗринче спортзал хатӗр мар пулсан, тепринче пушар пирки пӗлтерекен сигнализаци ӗҫлемест. Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонти ҫӗнӗ шкулта тӗслӗхрен физикӑпа биологи кабинечӗсене пӗр пӳлӗмре тунӑ. Ку вара йӗркене пӑснине пӗлтерет. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫитменлӗхсене ҫак кунсенче вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Тунтикунсерен ирттерекен ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси пулчӗ. Хӗллене хатӗрленсе кӑмакасене пӑрӑхсене ҫулсеренех ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Паян республикӑра 970 ытла котельнӑй шутланать. 20-30 ҫул усӑ кураканнисем йышлӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене май килнӗ таран ҫӗнетсе пымалла. Кӑҫал республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе Канашри, Ҫӗмӗрлери тата Куславккари котельнӑйсене ҫӗнӗрен туса пӗтерсе ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫӗмӗрле, Шӑмӑршӑ, Муркаш, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне тата Вӑрмар районӗсенче хӗле хатӗрленес ӗҫ вӑраха кайнӑ. Ӑшӑтмалли тытӑма вара пур ҫӗрте те авӑн уйӑхӗн ҫурри тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Пӗлӳ кунӗ вырсарникуна лекнӗрен уява тунтикуна куҫарма йышӑннӑ. Парта хушшине кӑҫал 138 780 ытла ача ларӗ. Вӗсенчен 325-шӗ Етӗрнери ҫӗнӗ шкулта вӗренме тытӑнӗ. Хула кунӗнче кунта ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Етӗрнери иккӗмӗш сменӑпа текех вӗренмӗҫ. Хула кунӗнче ҫӗнӗ шкул уҫӑлни учительсемшӗн те, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӗтнӗ парне пулчӗ. Парта хушшине кӑҫал кунта 300 ытла вӗренекен ларӗ. Ҫулталӑкра хӑпартнӑ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗсене мӗн кирлине пӗтӗмпех туса панӑ. Кабинетсене пӗр ҫӗнӗ техникӑпа тата сӗтел-пуканпа тивӗҫтернӗ. Киввине 2016-мӗш ҫулта авариллӗ тесе хупма йышӑннӑ. Унтанпа ачасем икӗ сменӑпа 3-мӗш шкулта пӗлӳ илнӗ. Ҫӗннине 2018-мӗш ҫулта тума тытӑннӑ. Хулара пурӑнакансем кун пек кӗске вӑхӑтра ӑна хута ярассине ӗненсе те пӗтереймен. Хӗлле, кӗркунне, ҫуркунне пуҫламӑшӗнче ачасен киле тӗттӗмре каймаллаччӗ. Амӑшсем те, ашшӗсем те шухӑшлатчӗҫ, мӗнле ача киле ҫитет тесе. Халӗ, паллах, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн ку ҫутӑ, илемлӗ, хитре шкулта пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренетпӗр. Лайӑх пулать. Иван Моторин ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Етӗрнере пулнӑ май хулан сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнче улшӑнса пынине палӑртрӗ. Ҫакӑ вырӑнта пурӑнакансен тӑрӑшулӑхӗнчен чылай килет. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнипе историллӗ тӑрӑхсене тата пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртмелли конкурса хутшӑнса кӑҫал вӗсем 40 миллион тенкӗ выляса илнӗ. Ку нухрата хулара пурӑнакансен сӗнӗвӗсене шута илсе Етӗрнери тӗп урама йӗркелеме ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Республика хыснин тупӑш пайӗ 830 миллион тенкӗлӗх пысӑкланать. Хушма укҫана сывлӑх сыхлавӗ, строительство, вӗрентӳ, культура тата ытти тытӑма ярӗҫ. Улшӑнусене министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче йышӑнчӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енӗн 2019-мӗш ҫулхи бюджечӗ 830 миллион тенкӗ хушӑнать. Ҫапла вӑл 56 миллиард тенкӗрен иртет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 13% ытларах. Пӗтӗмӗшле илсен бюджет социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пур тытӑма пырса тивет тесен те йӑнӑш пулмасть. Ҫапла наци проекчӗсене пурнӑҫлама 590 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ку енӗпе 10 миллиард тенкӗ ытла тӑкаклӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн объекчӗсем пирки каланӑ май финанс министрӗ Светлана Енилина Шупашкарти Ленин проспектӗнчи нумай профильлӗ поликлиникӑна тата Улатӑрти психоневрологи интерначӗн хушма корпусне туса пӗтерме укҫа уйӑрнине асӑнчӗ. Ҫавӑн пекех кунта тӑлӑхсене пурӑнмалли кил-ҫуртпа тивӗҫтересси, ача сачӗсем хӑпартасси, ҫулсем тӑвасси тата ытти те кӗрет. Шупашкарта ҫак кунсенче ҫамрӑксен Тӗрӗксен ылтӑнӗ фестивалӗ пырать. Унта Раҫҫейре пурӑнакан тӗрӗк халӑхӗсен ывӑл-хӗрӗ хутшӑнать. Тӗрӗксен ылтӑнӗ – вӗрентӳ лаптӑкӗ. Ҫамрӑк хастарсем влаҫ тытӑмӗнче, культурӑра тата бизнесра ӗҫлекенсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Тренингсемпе сессисене хутшӑнаҫҫӗ. Историпе культура пурлӑхне упрас тата тӗпчес енӗпе тунӑ чи лайӑх ӗҫсемпе паллашаҫҫӗ. Форума 14 регионти 160 ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Иван Моторин премьер-министр вӗсемпе тӗл пулнӑ май пирӗн республикӑра тӗрлӗ халӑх килӗштерсе пурӑннине палӑртрӗ. Эсир те ҫак енсене ӑша хывасса шанатӑп, терӗ вӑл. Форумра пире проектсем ҫырма вӗрентесшӗн. Ҫав направленипе малалла та малалла пире аталантарасшӑн. Эпир хамӑр районсене кайсан е хамӑр ҫӗршывсене кайсассӑн проектсем создавать туса малалла ҫавсене развивать тӑвас. Ҫитес канмалли кунсенче Шупашкар хӑйӗн 550-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлӗ. Тӗп лапам юрӑ уйӗ пулӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче вара уяв лапамӗсем микрорайонсенче уҫӑлчӗҫ. Пурӗ хулипе 12 вырӑнта халӑх пухӑнса савӑнчӗ. Пӗчӗк ачаллисене аслӑ ҫултисене хулан тӗп лапамне тухса ҫӳреме меллех мар. Шупашкарта пурӑнакансем уява кашни микрорайонта ирттерме сӗннӗ те. Хула администрацийӗ ҫак шухӑшпа килӗшнӗ. Паян пӗр иккӗленмесӗр калама пулать, Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейне кашни микрорайонта, кашни картишре уявларӗҫ. Кӑнтӑрла уяв лапамне ачасем йышӑнчӗҫ. Салют культура ҫуртӗнчи лапамра акӑ мероприятие хаваслӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та тума тӑрӑшнӑ. Пӗчӗккисем Шупашкарти паллӑ вырӑнсем пирки ытларах пӗлме пултарчӗҫ. Ку вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӑсӑклӑ пулчӗ. Тепрехинче Шупашкар урамӗсемпе уҫӑлса ҫӳреме тата та интереслӗрех пулӗ. Хулана аталантаракансене, кунта пурӑнакансен пурнӑҫне меллӗрех тума тӑрӑшакансене вара Шупашкарсем куҫран куҫа курма пултарчӗҫ. Вӗсене хула юбилейне халалланӑ медальсемпе чысларӗҫ. Спасибо лайӑх ӗҫленӗшӗн. Тата малалла та лайӑхрах ӗҫлемелле пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Праҫник ячӗпе пурне те саламлатӑп. Кӑҫал пуҫласа уяв Сад микрорайонӗнче те пулчӗ. Ку ҫӗнӗ микрорайон пулнӑ май хулари улшӑнусем куҫ умӗнчех. Уяв умӗн ҫеҫ Богдан Хмельницкий урамӗнчи тротуара ҫӗнетнӗ. Ҫитес ҫул ҫулӑн тепӗр енне те утма ҫул тӑвӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кунта троллейбус ҫӳреме пуҫланӑ. Кӑҫал 2 ача сачӗ хута каймалла. Кунта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвне те тинех уҫӑмлатрӗҫ. Ҫитес ҫултан шкул тума пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫитес 3 ҫулта кунта пысӑк суту-илӳ центрӗсем уҫӑлмалла. Йывӑр вӑхӑтра эпир депутат пулнӑ. Шупашкар ҫӗнелсе илемленесси пирки ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Вӑй ҫитнӗ таран ҫакӑн пек уявсем пуласса шанса ӗҫленӗ эпир. Паян халӗ эпӗ питӗ савӑнатӑп. Май килчӗ питӗ паха уявра пулма. Халӑх питӗ нумай пуҫтарӑннӑ. Ачасем нумай, ашшӗ-амӑшӗ пӗрле ҫемьепе тухнӑ. Ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк тӗслӗх. Хула ҫыннисем хӑйӗн культурине ҫӗклесе пыраҫҫӗ. Паян пирӗн хулара питӗ савӑнӑҫлӑ уяв. Кунта Аслисем те, ачасем те савӑнаҫҫӗ, выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Хула администрацине ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн пире питӗ пысӑк тав. Уяв лапамӗсенчен каҫченех халӑх татӑлмарӗ. Каҫхине ҫамрӑксем юратнӑ артистсен юрри-кӗввипе киленме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Валерий Резюков. Ку эрнере те Шупашкар уявӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсем нумай. Вӗсене хула ертӳлӗхӗн тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫанталӑк япӑх пулнӑран Дорисс паркра ӗҫсене вӑхӑтлӑ вӗҫлеймен. Вӑл кӗҫнерникун халӑха йышӑнӗ. Паян, ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче, уҫӑлакан Туслӑх кубокӗ фестиваль нумай ҫынна пухмалла. Вӑл 5 куна тӑсӑлать. Унта районсенчи ентешлӗхсем футболла выляс енӗпе тупӑшӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗнче каскадерсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарни нумайӑшне тыткӑнламалла. Шӑматкун, ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче, Чапай чей ӗҫме чӗнет, ҫӑлтӑрпа ирхи зарядка пулать. Тахҫантанпах чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ Стрижи ушкӑн Чӑваш Ене ыран вӗҫсе килет. Вӗсем кӗҫнерникун, ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче тренировка ирттерсе хула ҫийӗн вӗҫеҫҫӗ. Шӑматкун, ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче халӑха савӑнтараҫҫӗ. Ҫак кунах «Голос» проектра ҫӗнтернӗ Петр Захаров тата Турецкий хорӗ юрӑ-кӗвӗ юратакансене илӗртмелле. Ларура кулленхи ыйтусене те тишкерчӗҫ. Халӑха турттаракан транспорт ыйтӑвне хускатрӗҫ. Вӗсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслеме кӑҫал 7 уйӑхра 57 хут ҫула тухнӑ. Пӗтӗмпе 500 яхӑн транспорта тишкернӗ вӗсем. Кӑлтӑксемсӗр мар. Саккуна пӑснипе маршрутсен хуҫисем пурӗ 185 000 тенкӗ штраф тӳлеме тивнӗ. Нумай хутчен йӗркене пӑснипе халӑха турттармалли килӗшӗве пӑрахӑҫлани те пулнӑ. 7 уйӑхра ҫакӑн евӗр 13 тӗслӗх шута илнӗ. Пӗлтӗр халӑха турттаракан транспорт 72 хутчен аварие лекнӗ. Кӑҫал кӑтарту лайӑхланнӑ, 54 ҫеҫ пулнӑ. Маршрутпа ҫӳрекен водитель айӑпӗпе пулакан инкексен шучӗ чакни те лайӑх. Хула администрацийӗн ертӳлӗхне автобуссем мӗнле ӗҫлени те шухӑшлаттарать. Вӑхӑтлӑ ҫӳреҫҫӗ-и? Хӑш маршрутра йӗркене ытларах пӑсаҫҫӗ? Ҫак ыйтӑва авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тепӗр хут хускатма килӗшрӗҫ. Спорт кӗлеткене те пиҫӗхтерет, пуҫа та ӗҫлеттерет. Ҫакна республикӑри министерствӑсемпе ведомствӑсенче тата район администрацийӗсенче ӗҫлекенсем никамран та лайӑх пӗлеҫҫӗ. 18-мӗш ҫул вӗсем хӑйсем хушшинче спартакиада ирттереҫҫӗ. Тупӑшусем ҫулла та, хӗлле те пулаҫҫӗ. Кирек хӑш спорт тӗсне килӗштерекен те хӑйне кӑсӑклантаракан ӑмӑрту тупать кунта. Спортпа туслӑ тӳре-шарана хальхинче Канаш районӗ йышӑнчӗ. Вӗрен туртасси, чупасси, велосипедпа ӑмӑртасси, футбол. Ку пӗр кунта иртнӗ ӑмӑртусем ҫеҫ. Пурӗ тӳре-шара спортӑн 13 тӗсӗпе кам вӑйлӑраххине, хӑвӑртраххине тата ҫирӗпреххине палӑртать. Ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулни вӑл ҫамрӑксене, пире ҫирӗп пулма вӗрентет. Вот пирӗн глава республики яланах калать Михаил Васильевич, спортпа туслӑ пулмалла тет. Вӑл хӑй пире пример кӑтартать ҫакӑн пек. Ҫавӑнпалан та ҫакӑн пек ӑмӑртусене уже каждый ҫулах ирттерсе пыраҫҫӗ. Пирӗн уже районта та эпир питӗ нумай ирттеретпӗр. Куллен ӑмӑртусене хутшӑнакансем пытармаҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑнта ҫын кӑмӑл-туйӑмне, вӑл коллективра мӗнле ӗҫленине хак пама пулать. Унсӑр пуҫне куллен пӗрле ӗҫлекенсем пӗр-пӗрне хаклама вӗренеҫҫӗ, пӗр йышра пулнине туйса илеҫҫӗ. Пирӗн сывлӑх пирӗн алӑра. Мӗн чул ҫын нумайрах физкультурӑпа, спортпа заниматься тӑвать, ҫавӑн чул нумайрах вӑйлӑ пулать пирӗн республика, пирӗн ҫӗршыв. Ҫавӑнпа та паян кунта Канаш ҫӗрӗ ҫинче эп пӑхатӑп, пирӗн руководительсем хӑйсем мӗнле пример кӑтартаҫҫӗ, мӗнле пулмаллисене. И кунта шутласан коллективсемпе пӗрле пулни питӗ лайӑх япала. Уйрӑм спорт тӗсӗнче палӑрнисене медальсемпе тата пӗчӗк кубоксемпе чысларӗҫ. Ку пысӑк кубок патне ҫывхартакан пӗчӗк утӑмсем. Ӗҫре те ҫавӑн пекех. Кашни ҫыннӑн пӗчӗк утӑмӗ коллективӑн пысӑк ҫитӗнӗвӗ патне ҫывхартать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.